O ga na dangi ken ŋa, ke xa no keso fillandi, sikkandi ɲe, a xa no mare ɲaxare go ayi, a xa ti keso be gi ke maxa, ken ni i renme. I renme. Allah. A ti leɲugu bane a ni maxa, i renme ke, i di koni danga nanti i di renme ke korto. I di renme ke korto, parce que i renme ke, a ga ro ho hori, ken ponti soro na maxa. A ga na daga noxu su, a ri niya. A konto i mero ta kitani, i duna dum bire ŋa tanni, a xibaren cu su pirti partante ɲa. Bon, i ti a kamanti di golle ke deberi na ro na buli kan naxane ɲa di. Bon, i ga di buli ka ke naxanen di ke ta, i ti tanke ken golle be i ga di bulu ka ke naxanen di. I ga ma ken ɲa bagandi halle lemine ke, a ken ti i me kitana, an ti i me kitana ta. Sasa, i ti il faut kina lemine ke jara. Bon, ganni ŋa i kina i me ke ya, nanti il faut kina lemine ke. Sasa, i kina hammin ta xadi sasa. A ga hajun ti lemme ke maxa, an ti xilli, an ti xendi na danga haju sunda. Sasa, i le seme ya ke ɲa di, i ti na ke ɲa moxon koni ndanga. N xara ga hobe koni danga ni wara kille di. Aywa, o ti axi yaxare, o da n kuɲe, o da n xanta, o wa duwa ŋore menda. Ya Rabbi, Allah na, Allah subhanahu wa ta'ala ga na ali halanun cirondi. Allah ga na ali halanun cirondi. Yo xa mare ɲaxare ŋa keso bucinne, a do ŋa conseil be kinna ŋa. Daga n pajun ŋa. Daga n pajun ŋa. Lemine ke, corona n ci hada ŋa. Lemine ke, corona dema ti conseil nu ŋa. Lemine ke, corona a dema ti tara lemmo ŋa. Lemine ke, a tara lemmo be, menjangu be na diga domi. O na dema, corona conseil, o na a haqilen bonon teheti. A haqilen timmante ɲen. Ti an da ro ho be noxondi. Hadamarenme, hino guno no ŋa quoi. Kun ŋa hadamarenme kitana sere ɲimme an xoroni na kiɲe pon go. A na ko saraga. An ga na du faiblir ndi hike maxa ta. Ken pinan kitana ta bane ko. Ŋa mula na conseil hana be kinna ŋa. A do tirindindi hana be nke ga jonko inna ŋa. Sere be giri konanda nan talle mege ti di golle ya. I di tontaxa kan naxane. Pourquoi xa ga ken sere wala ga daga na xa ma? Nke ga na ɲa xa yi, ken taxa tellin ke maxa wo. A be gedi kode, nanti i di tonto ka ke noxo ɲa di, i gedi bulu na ro no ɲa yi, tanke xa ga ma bagandi a hallanti me kitan, an ken taxa tellin ke maxa men, an ɲa harini. O na ɲa raga nan dan kina sun, ke xoni ga na ɲa an kina yande. A be gedi kona xa ra ŋa de, a gedi ken ŋeri, xani raga na xa na xiri. En plus, hilande a xa xa raga saga taba. Mari kona xa ra ŋa kundu a ta. Gella ga na xa ga da kitu min billi awtu, a ga da tan billi awtu na daga sagata. C'est bien, parce que il joue avec vous. Ha mula nan canga ta ga ya. Ha sanga ta ga ya. Non seulement ha ga di hora ga sondo munga. Presque a ga minu ha ga balaw kita ken poyi. Alga man kota, malga man kota. Presque a ga nga ta baka ken balaw no. Bawre an daga ko senna nga nanti i ti di ko i di horo ndaga kanya no ni na alle men golli na daga tonto ga kan no na daga buluno. Kebe ke ta gelli, kebe ke ko na ga danga. Nke tini ken kama ɲa danga, an ken taxa telle maxa min. On daga yeri bulu ka ke da noxo be an na baga. An ɲimme ko an ta an ken tetu yeri bulu ti ka ke da noxo be. An ni ken tindina. An ken tetu yeri ho ke bulu ti ka ke da noxo be. An ni ken tindina, nke daga na ɲa kitelle ga on daga. I gere bulo kan da noxo be a han minna. A koyoyi. A ga ma koya ga inu ŋa kan xawa ga na keto. A ga na hundi dono ŋuɲe kace. Parce que a hari gare ɲa ko na xadanga. Voilà. Bon, surtout a kem me ɲinunga. An ta ka ke xala. An ga na hay, katan billa daga lemme ke xibaren kona da, mais an ta ra lemme ke tuyimi. Nan ta existant. Kanta an ga nta a lemme ke situation ke kona danga. Lemme ni kundo an kon. Parce que soro ku go tuɲen ko. An ga na telle, katiya, an ke ga na daga katiya, i hantirindiniya. An ke ɲa hay xaranŋundini déjà. I nan tirindiniya, ani kam moxo, menine ya. Ke, he, i go, la hawla wala. Ke ga moxo be ke, i go, a gedi kebe ga kamma. I go, ke xota yande. Awa kebe ke ta, i na xenu garantan sadaka nun kono. En plus, ho be gedin kiri, sadaka ke taxanden cu, i me a na sutu. I na su jonko ni me. An ga, la hawla wala quwwata illa billah. Koni, ko soro go tonni mene. Mare me, nga mulli nga kebe kona aranga. Wallahi, sere sumi hinun jonko ya Allah. Sere sumi, nke be ha sene ka taxay de. Mpay exemple ɲa wutu ɲimme i me hala. Sere su duna, wallahi, kotanu giri dangi, nke me birenga. Nga lemina ko noxondi, waxtu kotanu giri dangi. Mano a hinterinkana de, mpabano a hinterinkana. Ngira ɲaxaru ŋinterinkana. Nga sare kubenu jonni nga so xoroti kitunga. I wa groupe ke noxondi sugi nterinkana. Waxati nu soron ninke taxunde nanti, an ga ma giri an nan daga do kesu, anti soro namma. Parce que ɲa ko nan daga soro ɲa ndambate. Kenti ɲemene, xa wallahi an ga na koni nda nco inan, ntat nan da nganti ɲana wo. Parce que an ni digame ɲa gobondi. An ga na ta kamanda nga sunti ɲana su. An pay digame ɲa gobondi na kitten noxo nda an kuruno. An kinna an uhunu da ya, amma an xa geri dema xa mene. An na gire, an na daga. An xallen kini Allah. Wallahi, sere su mi hin toxo Allah maxa, Allah ga nduron toxo. من يتوكل على الله فهو حسبه. In tansurullaha yansurukum. Wallahi, xoron tuge Alla kamma. Alla gedi hadamarenmen ta ganna ɲa kebe, hadamarenme ra nta ken girindini. Jamais. Korten ŋa no ŋa de, mitanda nta existene. Korten ŋa Qur'ana noxondi Alla di ko, mais a do Alla di, a do Alla jara kuto nangemme, a na wutu, a nan kita. Ke ga he maremme, i ga na kortu ngumbu ŋutu ni joxan kamma, maremme a ɲaana zéro ɲeyi, a ɲaana sageti kupati ɲeyi, a yille ne katta kama ɲeyi, gedi buren colle, a xenne a yimme a noxon ŋa. Ma, xorono tugullo Alla kamma. Wa alayna an natawakkal ala Allahi haqqa tawakkulihi. Xoron tuge Alla kamma. Alla tugeyen xenpancu. Kebire, sere ra nta sere bireye bonondini. Sere ra nta sere kumani bireye ŋa. Alla gedi kebe tagan, hadamarenmen do kebe tagan, na doren da koti, na moyindi, na kawandi. Maremme, wallahi, a ga linŋa soro duna gunnen da kanuncu. Jinna do Adama su. Xasun ko huma mey, xa na nta xa wa ke kama ɲankandini, vous pouvez pas, xarante, a sembe nta xa di, a hera nta xa maxa, debere nta xa maxa, a fofontino, gella gana ɲaxa gana keti na ɲaŋi ŋa su, Alla di ndo ken taga, tan kerege ujine sine, kata Alla gin kinni madin pabay, a taga nanti ni ke ay, nka la ke moxo a di, ke bire keta, sere nanti n kisini. Xurna du tumandi sa agnu. Ku soro dalla sangana toyi. Ku soro dalla o manipulene. Ku soro dalla kanu ku karana. Ku soro dalla no kanu guruja. Ku soro dalla garen geben kono kabila nundi. I di igundi yakku ŋaramey. I di sorondi faminun kutu. I di doroko binnu gumun bonondi. I di yaxarin xason toro kanu noxondi. I go xaso i di toro. Ke yaxarin xasa binne be ga xa kan noxondi. An da lemmen bate. A su garen. La hawla wala quwwata illa, xorjem, min boneni key. Subhanallah. Wa alayna an nattaqiya Allah. Xoron keno Allah isa agni. Xoron keno Allah isa. Mani boneni key, subhanallah. Ho hon taxa ɲana, har sugu lemme ŋana xasa bone ɲen. Har nangana ti xa, keni jem, ke ti jemu. Xan seberni agni. Allah do taga, Allah no kerni. Allah ni hadamarenmen tagana, Allah da ndango digaɲa taga. Allah gin kinni may kota be marame sersuntino nga ga xalay. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. Axi yaxare nga sebe konanda, alle me xa duroxoto xa gira tallan traumatisé. Parce que axa kun men wana soxo ku gollu ita, axa sembe ɲa tallan kinni. A ken xa gana sexe keta, axa du tallan ŋa laro kenya batenga daga na keta. Ana tallan puri. Enti ti idin kortowa, idin ke kortowa o idi tonto kaɲa noxonni. A ɲeme, a haju toxo ke a maxa ta Iblusa tallan pesene. Iblusa ha sondo meke, ay men tallan ɲaxamini keta. Hararaga, ay meraga xeeri bucinne be kitana ti duyi. Parce que faut pas lui donner l'espoir. Ma espoir ɲa kiniya. Wallahi billahi mba kuna nata Allah. Serende mun keraga na tin kitenga. O talibo. Mba kono, wallahi billahi mba kono, yaginne, mba siti ɲa noxondi, mba kono. Seren ni kera ga tin kite ɲa yaginne, o ga talibandi mun noxondi, yaginne. Ni lega nanti, an ga ngemu kiye yogo su yirigi ga an kalla. Ncoya. An ga ngemu kiye yogo. Peut-être ni nga ma gemu ken kiye, Allah tu nanti nge mege kiye mbirene. Subhanallah. Xoron cebere axnu. Allah subhanahu wa ta'ala kebe ɲa hadamarenmen da ŋa maremme. Komera nta sikanda naxa. Non. Gillara gana ɲa gana su. Allah di kella kutin ke da dalla. Nke ndono ke xolle bana noxondi. Soro kurantan kumana hoy, hoy raganta. En plus, soro kunan bonondini, nan bonondi, nan bonondi. Waxati giri dangi do ku bonondi, no bonondi, no bonondi. Nan kiɲe waxati yogoy. An tini xo, na maxa har kesere, na maxa har a toxo koy miya. Est-ce que sera, est-ce que kollana, est-ce que ken bonondini da na mesiron? Ko be, Allah gari kebe ɲa kamanda. Allah gari kebe ɲa hadamarenmen da, kollana sikanda naxa. Sere su anti sikki komendi i kaman naxa. Sere su anta Allah kuye, sere anti regene. An gana tangara gana ɲa takken nan bono. An ɲan toxa ɲimme. La hawla wala quwwata illa billah. Nan bonondi ti laxenga, mare megir ken bononde be soxo ku duna noxondi, kona haketu. Anti ɲemene. Mais mare me sere anta sere kumana Allah gallenga. Allah gana kebe kin sere, sere anta regena. Xoron ceberi. Wa alayna an nattaqiya Allah. Xoron kenu Allah yayi. On tuge Allah kama. Allah banan ka ta hadamarenmen cobene. Jinna rantey, malaikanne rantey, hoho rantey, Allah yan katana seren tanga, Allah yan seren kisini, Allah yan seren kerini, Allah yan ngullunu, Allah yan ngutundini. Wa iza maridna, fa huwa yasfina, o gana wotu, Allah yan o sahandini. Kebire mare ɲaxa sebe ko naxara ŋa, corona du doxoto xana ku soro wara. I gollen ni kiya yi, taqi bononto ɲeni, i gollen ni kiya, na hadamarenmen bane bire laga na yugu yaxata na bonondi. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah. Ho durun taxa duna noxoni. Ke heti duru. Ke ga do nga kundu duru he. Du korosi kundu. Meni ni duru nga ke dara. Xar konda nga de. Duru ni meni ani ka. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ha? Allah ndi harmar muntaga. Kebe ga taxun nanti wanken xibarun pay na yi menta hari me xibaretu. Kebe ga rana taxu nanti si inna hay. An ga na tirindi wallahi ay me kebe ga kamantare tu. En plus, kontonte nga taxun mare me anken nan xalsunu ɲa tele kate. An xalsunu ko hari kore mbirandi. An pay, n pay ni musonu kude. 20 euros nu, 10 euros nu, 50 euros nu ku. Ewa, 100 godenu, 50 godenu. 250 godenu, mare me. A ken ba kuɲa kapa, kapa, kapa me. A gi kore ke birani tiya. An ka konto ken pamu harsa. Tu rentres dans son jeu, an baro na jeu ɲa noxon ŋa. Il te manipule. Sere gebe ɲa xalanta ŋa ngaro xabilan ku noxon ŋa, aro kanu ku noxon ŋa. Ho tana so ku soro wa. Susi buci ni bane gana ŋa ni wujine susi a kapama. Sere ɲimme gana ɲa nga hinne ne, mais hadamaren me ŋa difficulté noxon ŋa. Il est dans la merde déjà. Wole de an na dema na bagandi problème noxon ŋa. Tu lui rajoutes encore des plus. Wole de an na dema, an na kama dema na futu baka balaw noxon ni. Mais an ken paya tallan kapa balaw ɲe. Sere li kata ŋa la samante. An nuxudu na samante. An ɲan xawa na dema. Il a besoin de ton aide. A besoin te nan demande ɲeyi. A besoin te nan ni wara kille a di. A besoin te na hamminte ɲali katan. Wole da na susi ke girindi baka kama. Mais an ken na ujine susi a tallan kapama. Hey, an ga ke solution ti ke yo. Ke sadaka be ga ke, subhanallah. Jaga binne ɲen. Ken xa ga xursin noxo be, an ken ta xursin moxo ɲimmetu. Xalisi liti ɲimme an jaga jago. Subhanallah. Hore. Hore. Allah ga na haqila seren kinno da. A ga yarenga sebe tuna konandanga. I ge ta i di kage gere, gelli katan bila tan, hobe an bay du tallan tan binne, hobe gere ngella sama. Anti titi abulunten na ka ke noxo ɲa. An ke ta abulunten ga ti dingira be. Sasa ku nan mulla na jara, an konto imero ta sukitane. Sasa o, an ke ɲime titi, i ta bulunten ne, i gama bule, a ta, i gama bulunde ke a bagandi halle. A ga no kunta, an tana jaba, a ga na tuma taban. Ça veut dire que hontino, gare ɲani. Y a rien dans la maison. Ho an ta ka ke noxondi geri bulutay. C'est faux. Ar ken tege ɲa maxa. Na ra kuto ɲa maxa. Peut-être kelemene be hay ke kundude. Angeti a stabilité ti. Ke ngani harmare menga. Waxati ngani harmare menga anti xala sutu nan gollu kuy. An ga na girdo ho ba tenga yaxen ti kitene. Mais kenti ko nanti kortende, non. Hadamaren me te siniye nongo, Allah gi ɲana hadamaren me. An ga na hobe joppa, an na konto yaxe kitene. Peut-être an na xusa décourager. Allah nan payini. Ken petan ko an ko mo buraxoy de. Allah mulla na an tuwa konan. Est-ce que kome be gana nga Allah wa sabar ninke Allah balawnun kama? Est-ce que Allah winke Allah terinkana? Katinga ɲi den kinnan. Katinga ɲi den kinnan. E fare ni sahaba no koroni hayke. Annabi ɲimme sallallahu alaihi wasallam. Adi sahaba no kota go meti meni. I kuɲi mele seme kote nga koto nan koto nan koto nan koto. I daga fare nga ti fare nga. Iti mata nasrullah. Mata nasrullah. Allah, Allah annabi ɲimme. Allah ide ke o, arini kambire keta de. O tambire. O tambi keta de. Farenti inna nasrallah qarib. Allah, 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 Allah ne, ide ke a tinti, tinti, tinti ɲame. An wala. Kebire, hadamaren men bire ni ke moxo adi. Il faut que an na njonga rono difficulté nu ɲa noxondi. Il faut que an na njonga tampine. Il faut que an na njonga ɲanine. Il faut que an na njonga raketine. Nke be ga sene ka taxa kundu, wallahi, kotanu ngiri dangi, kotanu ngiri dangi ɲiye ke wure. Honne bucinne i ɲi ŋa ni bure loni condo men. Sere yogo de mun killi kota yogo. Adin taxunde a nanti ndanga. Nga sebe konanda du dogoto. O me tandanga nanti, jarande heto hobure. Me du korosi. Moins 5 a ɲironi ɲimme ŋa xame. Me xa ga daga nti noxo ho ante he. Nti me, nti ke hamullani, Iblisa hamullana ncanga tini. Hadamaren men di xallen kini Allah ko, wallahi. Sere suranta ho ho torno hadamaren men birenga Allah ga he. Xorona ɲa ti Allah, xorono hinun kini Allah. Xorona ɲa ti Allah, xoron tuge Allah kam. Billahi Allah ni Allah gana ɲande mana, Allah demande ngana irini kata nga anta haranga Allah. Tu la vois même pas, anta haranga Allah. Kebira xoron ceberi ahun, xorono hinun kini Allah. Wa alayna Allah an natawakkal ala Allahi, xoron tuge Allah kamma. Allah demande linge. Allah demande ɲampi soron demande nga. Alla demande ɲa mpe soron demande ŋa. Parce que Alla ga na le han demana, an xonne, a na ke ɲa walla ŋa, ke ɲa ɲaana nda kome ŋa. Ke be ga an xonno de, ke ɲa ɲaana an kome ŋa, ga gollina na xo fere. Alla ken demanden kundu ɲa. An ken be ga ho ke konturu ŋa de. A na ɲari tini na ɲa nan xaya na kaculla ŋa, na ɲa xo fere. Masha Allah. Kebere xoron cebere xoron ɲille. Xoron ceberi xoron ɲille. Allah. Allah ga ni be deman kamande me. Allah ga na i halle koyaŋa, mare meserantan demana. O da Allah ɲaga Rahmani. Allah ga ni xeeri ɲi ŋoda ŋodo silaminu le.